Aitäh! Siin head kolleegid on korduvalt, taas ja taas pidanud tähelepanu suunama sellele, et peaminister ei vasta küsimustele, vaid ta süüdistab hoopistükkis teisi valitsusi, teisi isikuid, eelmist loomulikult. Et ma palun veel kord, tehke peaministrile märkus, et ta on siin selleks, et ikkagi vastata küsimustele ja sisuliselt mitte lihtsalt suvalist loba suust välja ajada. Aitäh! Aitäh! Vastab tõele, et Riigikogu liikmed hetkel on siin selleks, et küsida valitsuse liikmed konkreetselt. Peaminister on siin hetkel, et vastata. See, kui hästi küsitakse, kui hästi vastatakse, ei ole juhataja otsustada, aga ma usun, et kõik püüame, et saab ikka paremini. Liigume edasi. Kalle Grünthal, palun. Aitäh, lugupeetud istungi juhataja. Lugupeetud Kaja Kallas, te vastasite Monika Helme küsimusele Maris Lauri valetamise kohta järgmiselt, et te ei oska midagi öelda, kuna te ei ole stenogrammi lugenud. Ja nüüd ongi mul nagu küsimus selles, et juhul, kui te nüüd selle stenogrammi ära loete ja näete, et Maris Lauri on valetanud, siis milline on teie käitumine pärast seda Maris Lauri suhtes, kui selgub, et ka teie hinnangul ta on valetanud, sellepärast, et ma mäletan väga selgelt, mis moodi kogu Reformierakond oli tagajalgadel ja nõudis siin meie ministrite lahkumist. Ma pean siin silmas Kerk Kingot, kelle süülisosas ma mingisugust hinnangud hetkel andma ei hakka. Tahaks teada, mis ootab Maris Laurit ees, kui selgub, et ta on valetanud? Kas ta jätkab ministrina või mitte? Aitäh! Aitäh! Seda ütles minu mäletamist mööda rahandusminister Martin Helme, et valetamisel absoluutselt mingit kohta poliitikas ei ole ja selle tulemasena ju te ise siis vabastasid minister Kert Kingo ametist, et see ei olnud isegi umbusaldusavaldus. Aitäh. Aivar Kokk, palun. Vabandust. Vabandust, Aivar Kokk. Siin on nüüd protseduurilise küsimusi. Kalle Grünthal, palun protseduuriline küsimus. Ma tänan, lugupeetud istungi juhataja. Ütleme, meie töö- ja kodukord näeb ette järgmised protseduurid, et on olemas arupärimised, mis eeldab nii, ütleme, semiootilise tõlgenduse järgi seda, et Riigikogu liige soovib midagi teada saada. See on täiesti aru saada ja Riigikogu liige esitab küsimusele. Edasi on minu arusaamis ka mööda see, mida teie ise kogu aeg rõhutate, arupärimisele vastamine, mis tähendab seda, et kui esitatakse küsimus, siis vastatakse sellele küsimusele. Ma olen siin saalis pidevalt kuulnud seda juttu, et kus istungi juhataja ütleb seda, et küsija küsib ja vastaja vastab, eks ju. See loogika kehtib, noh, ütleme põhimõtteliselt kuskil kõrtsitubades, ma arvan, kus võib igasugust suvalist juttu ajada, aga siin parlamendis on ju teema natukene teine. Riigikogu liige soovib teada saada riigi juhtimisega seotud küsimusi, mis tähendab tegelikult seda, et seda kõrtsimöla ei ole mõtet siin ajada, vaid siin tuleb vastata konkreetselt ikkagi Riigikogu liikme küsimusele, millised on Eestit esitanud. Konkreetne näide on praegu ka see minu küsimuse osas, kus ma küsisin, millised meetmed võetakse kasutusele siis, kui selgub ka peaministrile, et Maris Lauri on valetanud, siis mina ootaksin vastust sellele konkreetsele küsimusele, mitte aga mingisugusele jutule kuskilt ütlema aia august, kus öeldakse, et te ise lasite ta lahti. Mina soovin teada, mis järgneb sellele valetamisel ja siin peaks olema ikkagi arupärimisele vastajal konkreetne suunis, mida ta vastab küsimusele, sest vastasel juhul kaotab selline formaat nagu arupärimine absoluutselt igasuguse mõtte. Nii et
et ma ei, hea juhataja, ma ei tahaks, et enam ütlete sellist lauset välja, et küsija küsib ja vastaja vastab. Ei, siin on natukene teine formaat. Siin on Riigikogu, siin on tegemist Riigikogu riigile oluliste küsimuste arutamisega. Siin peab olema vastus konkreetne. Ütlen, et me peame väljuma sellest nii-öelda sellest suvalisest mallist, kus aetakse mingisugus mullikesi sealt puldist välja. Kui on küsimus, peab olema konkreetne vastus. Öelge palun, kas ma olete minuga nõus või ei ole? Aitäh! Aitäh! Ma olen sellega nõus, et küsija küsib ja vastaja vastab. Te teate, härra Grünthal, väga hästi, tulenud meie kodu- ja töökorra seadusest, et juhataja küsimuste ja vastustes sisu osas ei sekku, kui head, kui kvaliteetsed ja kui konkreetsed need vastused või küsimused on. Sellega ma olen nõus igal juhul, et alati saab küsimusi veel paremini formuleerida ja alati saab veel täpsemalt vastata. Saab paremini kindlasti. Austatud peaminister, ma arvan, et teil on õige hetkel vist Vabariigi Valitsuse loosi minna, et siin läheb natukene kauem nende protseduuriliste küsimustega. Aga te võite ka loomulikult olla Riigikogu kõnetoolis, aga saate ilusti sinna minna. Protseduuriline küsimus, Helle-Moonika Helme, palun. Ja aitäh. Ma tegelikult ei taha üldse kaua teha oma küsimust nagu formuleerida, et meie valitseja oleks võinud seal puldis ikka ilusti edasi olla. Aga tules tagasi ikkagi selle juurde, mida te ütlesite, et teie ei sekku. Küsija küsib nii, nagu tema küsib ja vastaja vastab nii, nagu tema vastab, teie ei sekku. Aga miks te sekkusite hea kolleegi Peeter Ernitsa sõnavõtu puhul? Miks te toimite valikuliselt? Aitäh! Aitäh, ei, ma sisu osas kindlasti valikuliselt ei toimi, kui oli ka vaheaeg. Meil oli Peeter Ernits, aga ma põhjendasin ja nii on. Et aga kui me räägime sisust, ei, ma arvan, et juhataja kindlasti ütle, kas see on piisavalt vastatud, kas ta on vastatud õige või vale nurgalt. See on alati vastaja ülesanne ja see, mida ütleb küsija selle peale ja mida küsib, see on küsija roll arupärimiste vormis. Nii see on. Kalle Grünthal, palun protseduuriline küsimus. Ma tänan, ma olen ka teie vastusega, mis te minu küsimusele vastasite osaliselt nõud. Küsija küsib, mida ta küsib ja vastaja vastab, mida ta vastab. Aga see lähenemine, hea Jüri, kui me anname lihtsalt vastajale täiesti suvalise võimaluse rääkida ükskõik mida, kas või siis Preemelil linna moosekantide muinasjuttu siin puldis ükskõik millisele küsimusele, siis kaotab ju see formaat arupärimise mõttes absoluutse asjalikkuse või üldse, mis mõtet meil siin istud on. Küsimus on ikkagi praegu selles, et siin peaks olema Riigikogu juhatusel kindel veendumus, et ka vastus peab olema seotud küsimusega. Sest et te praegu avate praegu ju selle Pandora laeka, kus ükskõik mis asja me küsime, siis vastata või vastaja võtab ette mingisuguse, ma ei tea, mis muinasjutu raamatu. Ma tean, et teile kolme karu muinasjut eriti vastamiseks ei meeldi ja ma jätan praegu selle küsimata, eks ju, ma lähtun praegu Preemelilinna moosekantide muinasjutus. Siis see lubamine sellisel viisil arupärijal vastata viik just selleni, kus tegelikult töösaaja, ehk siis valitsus jätabki tegelikult küsimustele vastamata. Palun hoidke sellisest formaadist kõrvale, see viib ainult hukatusse selle arupärimise formaadi mõtte. Aitäh! Aitäh! Kas on veel protseduurilise küsimusi?